E Riyad, Riyad, uçá, taratari át sola. Eilla aste aste goríle ham egín hoóñtte céc goríbi? Aziya céc gora foribó, hailla abar mistiri aibó. Gorír. Kiré Riyad, tui iskulot kiyá no zos? Añár abba iín goitté hoiyé dé. Ói niki? Ji. Kiré bái, eilla gura fua uggwáre tui eilla bári ham kiyólla goráite laiggó dé? Íbar tó ehón iskulot zai foraleká goríbar cómoi. Ki lekáfora gorédde bái? Lekáfora gorí ki goríbo dé bái? Yale zodi bári ham gora cíki gele goi, dhoóñr óile ham goitté cómoiccá no óibo. Ar ítar baf ze kuthipoti no óiye ze ítare górot búa gora búa gora hábaibo. Ar ehón iín óile cíkok. Ki hoó? Íba tó aijjó gura. Íba tó aijjó ham cíkibar cómoi niki? Íba lekáfora gorí dhoóñr óile bout dhoóñr ekkán sóori gorít faribó. Íba ham goilleyó ki, no goilleyó ki? Aññí tó ham gorár thiañ dir. Riyad, ikká aiyó. Riyad, tuáñr bafor mobáil lombor hoó sai? Añár abba tor górot nái. Tóile tuáñr ammar mobáil lombor hoó? 018223. Iya, ham horos gorí cúbida no asé. Ó Riyador ma aiccó né? Ikká aiyó. Abá, indi boiyón. Boiyó. Ki kene do bái, Riyade ki bála gorí ham no gorér? Ham to gorér, lekin ítare di ham gorér de bái, añára hotá fúnar de. Kiyá, ki hotá fúnar de? Boin, ítare ham no gorái, e boiyosot lekáfora goró na. E ham yián to ítar gaar lái hóraf óibo. Hóraf óile ki gorítam? Lekáfora goríyore thiañ hone hóros gorér? Yáttun bóle yá ham gorér kene? Aññí nize ekká sor fair. Ar ham yián goríle kissú thiañ inkam ór. Kiyólla bóli e fuare eilla bári ham gorá diba né? Bái, fua to añár, tuáñttú háraf lager. Añár fua aññí zeilla mone hoó éilla goríyum. Bái, kiyóre tuáñrattún? Kiyóre hotá hoódde? Añár fuare diyore aññí ham goráir. Ibáttun dorot fori zargói de. Fuare lekáfora no goráiyane ham iín gorát di de tolla. Uggúa to gom hotá hoiyé, e gura fua de tuñí eilla bári ham goródde, íte to bári uthíte cómoccá óibo. E bári hamor zoriya ítar gaar mazé hóti óibo, yián no buzódde tuñí kintu fore buzíba. Óba, tuñí ze añár fua, añár fua gorór, e cíz cóm yián Bangladecór ainor mazé dhoóñr ekkán oforádh yián zano né? Yián óile Bangladecór hókumote tuáñre ziyól zoribana ó gorít fare. Ó bái, añár ki oforádh? Aññí to thiañ di ham goráir. Thiañ di ham goráileó, tuñí ze gura fuare di ham gorór, yián ekkán oforádh. Aññí ar ki gorítam? Ó Riyador ma, ebar tuñí báfi só, tuñí tuáñr fuar loi hondilla oforádh gorór. Te aijjó gura fua, zodi lekáfora gorí dhoóñr ói, tóile koumolla bála kissú gorít faribó. Ar tuñí ki no só, tuáñr fuaye bála kissú gorók? Asóle to, aññí to eilla gorí báfi no sai. Ó fut, ikká ai. Aññí añár fuare abar iskulot bótti gorái diyum, fonná foraiyum. Tui hailla tóile tui abar iskulot zai faribí. Ói niki, ammá? Ói, ó fut. Thík asé, ó boin, sinta no goijjó, thiañ foicá lagile añáre hoiyó, aññí zeddúr fari eddúr modot goijjum.